Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj mus ua nam, tuaj mus ua nam noj plawv na. Yog tias leej twg muaj siab thiab leej twg ho txaus siab no ces tuaj peb sawv daws na. Cov nam noj plawv toov laj, noj plawv txoob, plawv kav theej, plawv ub plawv no li txhua yam, ua noj txhua txhua yam li. Noj nas noj noog kuj lom zem kawg thiab, tab sis mas tu siab tib qho tias kuv tsis muaj hluas nkauj xwb. Yog tias kuv muaj hluas nkauj thiab mas tseem tshaj no thiab. Yog tias leej twg xav noj plawv toov laj los yog noj plawv txoob los yog plawv kav theej los yog plawv ub plawv no na, ces tuaj sab toj siab no ne. Peb lub toj siab no yog toj siab Mws Mooj. Muaj txhua yam, leej twg xav noj ces tuaj dawb. Hnub no sab kawg, tiam sis mas lub sij hawm no xyov lawv cov me nas ua twg tag li, tshuav kuv yog tij laug wb ob leeg rov qab los no xwb. Cov lawv mus lawv rooj teb twg tag li. Sib ntsib. Ib hnub no ces sab kawg li. Li ntawd ib pliag mam los ntsib koj dua kwv tij.